Vaikhak nop ahi zong, gen nop ahi zong, siate na thugenna tawh hong neih nading in ah Jesu min tawh sam ni, khut bengna tawh muak ni. Dena gen sangah bangin ah ka min pen Ro Khar Thang hi maw. Yang ah, a lam siam het lo papi khat tawh kituak bilbel in lo thang kang ci. Tua mangngilh thei lo hi maw. Hi ka lawmnu min pen Tawk Nei Chan hi maw. Hi, amah pen tun kum 50 le kum 5 na hi. Kei pen 65 na ka hi ta ve. Hi, 2002 kum le nih thum ci mai ni. Nih thum March kha hi Japan pan a kong ciah kim in kum 10 val hi ta mate. Hi paliante tawh kitheihna, hi tua hi i Zomi kikhopna tawh i kimel theihna masa pen hi. Tua le i hun beisa ding ngen phot leng, i Tidim gamah ci mai leng Tuimang pekpek a om ka ve. A masa pen in ah Tuimang, Tuimang pau a pau leng lang maw. Bang ka cihna hiam thei lo. Tua khit teh Tidim ah kisuan. Tuimang pen kum khat tek om in ah, Tuimang pan a Tidim ah, Tidim miu pua lawi bual a inn sap in, tua lai mah kum 4 tak om ka ve ua. Tua pan a hi i Zopau zong ka sin tawm hi. I Falam i high school ka om lai in i Tidim pau cih pen thei thei het lo ka ve ua. In Tidim i lawmten lo Falamte mahmah pen mi a si lo pipi zong a si a si ci den. A tua kong peuh. Hi, tua bangin ah ei Falam pau le Tidim i Zopau pen a kibat lohna tampi tak om. Eite tua dan a ciamnuih bawlna zangzang in. In tun ka gen nop pen in ah hi kong pai kikna ci mai leng, hi lai i kimu kikna pen a hang bangmah a thupi khol lo ci mai leng. Hi ka tan, ka ta, ka ti ci ding hiam, tanu ci ding te. I Mawite le i Daisy Thang, i amau hi lai mah na sem kawm, sangkah kawm in om hi teh, a tua teng tawh kimu nuam in, i a diakdiak in ah Mawite pen a nu tawh a kimuh lohna kum 10 val hi ta. Tua hi in, tua Mawite tawh kimu nuam mahmah in, i Daisy Thang pen amah khat veve hong ciah thei. Tua hi in Mawite tawh a kimu nuam lua in ah, i koi banga pai theih dan om ding a hiam cih pen Pasian kiangah ap in ah thungetna nei kawmkawm in ah, tua le i lawm i gualte panpihna tawh i hih banga kong pai theihna hi cih pen a tom deuh khat in ah gen mai leng mate, a tisik gen ngen ding pen no a ding zong thupi khol kei in, ko a ding zong a phattuamna om kei in Pasian in ah hong theihpih hi ci mai ni. I tuni in ah hih banga i Zomite kikhopna na nei uh pen ken i thupi ka sa mahmah hi. Ko zong tun zan kungah kei pen 2009, 2009 bei takteh i ka nasepna Presbyterian pastor ka hi a, tua lai pana ka pinsin hong ngun ta in, 2009 pan ka pinsin takteh tua Yangon ah kisuan pah, Yangon ah om in, inn sap kawm in tua le kum, kha 6 khawng bek inn sap in ah tua khit teh inn taihkhan neuno khat Sanchawng ah lei in tua lai mah om ka ve ua. Tua pen i ka nasepna ka tawp hangin i kum 3 hong bei takteh tu kum in ci mai leng, 2013 kum pana ka pawlpite nena, pastor kicing kei lua in ah bangbang hi ta leh Yangon le Mandalay pen nang i pastor dingin ah hong re-employ dingin hong sepsak kik in ci in ah tua pen ken zong, bangbang hi ta leh Pasian i hong sapna khat hi in teh a pinsin sa, kum 3 tak pinsin sa hong i sawl kik ahih teh i Pasian hong sawlna banga ngaihsun ni ci in ah ka lawmnu tawh i thutawpna kibawl in ah tu kum pana pastor, active pastor banga sem kik leuleu ding ka hi teh na thungetna uh ah na pawlpi pan thungetna hong phawk den un. Ko zong i teek pian ta in ah, i khualzin ding, i vakvak ding zong baih nawn khol lo hi teh, i mihing i ci i sa in zong thahatna kisam mahmah hi teh. Kha lam pan ahi zong, i ci le sa pan ahi zong in ah, i cidam taka Topa na i sep theih nading na thungetna uh ah hong phawk den le uh cin cih pen kong vaikhak nuam hi, ka lungdam. Lungdam mahmah hang maw, siapa pen Falamte ni pen ei pau Tedim pau ei sang zong siam zaw mai mate. Lai le tuni kikhawm a khempeuhte tungah Topa min tawh lungdamna ko in, Topa kikhawm khempeuh thupha hong pia hen. Nipi khatah khat vei bek biakpiakna pia a, Pasian tawh kikholhna, kizopna bawl a, i hih, i ngah, i hun ngah sunsun tua bek mah hi na. Pasian thu a lunggulhte a dingin kal khat, nipi khat kikhawm thei kei leng sawt lo mahmah hi ve maw, a kal kik nga kong kul. A tua kikhawm thei kei lai le hang sawt mahmah in a, a lamdang mahmah, nipi khat pelh le hang a pan kipelh den ahi ve. Tua pen na thei na sin kha ngei ding uh amah, dawimangpa nasepna zong lamdang mahmah. Kal khat i pelh le kipelh toto le hi. Tua dan khat hi. Pelh loh dingin sawm le hang kizong suak zaw suk ahi ve. Tua hi na, i hun Topa na nipi kal khat sungah khat vei amah i biak nading hun hong piak manin a, tuni a hong kikhawm khempeuh nakpi takin a Pasian in thupha hong pia ta hen. Mailam a kikhawm zo denden dingin zong thupha hong pia lai ta hen. Na nuntakna hun bangin zang na hiam cih thulu in nei in a, tuni tua tawh hanthotna kipia nuam hi hang. I Lai Siangtho sim dingin ah Sawltak a lian 13 a neu 36. Sawltak a lian 13 a neu 36 sim ni. David in Pasian deih bangin ama khan lai-in na a sep khit ciangin si a, a pute a pate tawh kivui khawm a muanna a thuak hi. I simkhiat Topa kammal tungtawn Topan tangciat a in thupha hong pia hen. David in ama khan sungin ah Pasian deihna bangin ah na sem. I nuntakna sungah bang sem i hi hiam? Kei tuni zingsangin ah ngaihsun ding hi hang. Nuntakna i bulphuh, i lunggulh, i kin a tuam ciatciat om kha ding hi. Kibang het lo kha ding ahi ve. Ahi zongin i tup in bang hiam cih leh gualzawhna hi, lawhcinna hi. Leitungah gualzo nuam, lawhcing nuam, minthang nuam, i sep peuhpeuh tangtun nuam, tua pen i lunggulh ciat hi. Tua bang i lunggulh kawmin i nuntaknate bangci bangin zang i hi hiam cih ngaihsut huai mahmah hi. Hih gamdangte khawng zong bang a cinam thei kei mawk in ah, kei bangin ah a gamdangte si kibuai dan bang dan tawh mu ngei khol lo i tak ciangin, ei mi sung bangah tun i gamlam khawng bangah zong sihvuina khawng kithupi bawl semsem ahi ve. Nidangah sihvui tak ciangin ah inntek thuzaksakna khawng zong kinei ngei khol lo. Tun i sihvui tak ciangah mipi in a zak nop penpen inntekte thuzaksakna bang hi liang ahi ve maw? Sermon sanga. Tua laitakah bang kigen hiam cih leh misi i tangthu hong kigen ahi ve. Tua misi pen bang teng sem, koici nuntak, koici lawhcin, ci ama tangthu a khan sunga a hoihna teng, a gualzawhna teng, a thupina teng kipulak in kigen, sih ni-ah kipahtawi sam hi hang maw? I dam lai kipahtawi lo kei a, sih ni pen pahtawi ni suak. Tua hi in sih ni tua bang kilim bawl mahmah. Tun Tedim khawng, khuapi sung khawng bangah kilim bawl semsem in, thuzaksakna bek hi lo, genkhiatna bek hi lo, bulletin kibawl in tua tungah a tangthu ki-atsuk zihziah in, a gen om nawn kei phial ta leh zong kithei dingah kibawl pah in ah lungkim huai mahmah hi ahi ve. Tua in tuni in hih i sim Lai Siangtho zong David i nuntakna a khupna Lai Siangtho tom mahmah sentence khat bek ahi ve. Ahi hangin ah nak thupi peuhmah ahi ve. David tangthu khum tua danin ah sih thuzaksakna gen dingin ah a bulletin khawng suaksak ding hi leng bel laibu sahpi hong suak dingin page khat a ta het lo ding ahi ve maw? A nasepna tam lua, a minthanna tam lua, a gualzawhna tam lua. Ahi hang tua teng khempeuh a gawm in ah David in ama khan sungin Pasian deihna bang na semin tua ciangin si hi kici se. Unaute, tuni in i sih ni ciangin ah bangci hong kipulak tam ngaihsun ni. I sih ni takte, i sih kivui ni tak ciangin i tangthu bang dan a na ki-at tam. Mite i ne leh tuni a misipa, tuni a i galpa, i galnu a tua ci hi, a koi ci hi cin a na kikum ta uh. Tangthu a nusiat ding hi maw leitungah. Tua ahih man tuni in eite zong i nuntakna hun sung bangin zang i hi hiam cih pen nakpi takin ah ngaihsut huai mahmah ding hi. I nuntakna ah i minthanna a om sunsun mah kipulak le i ut hi a, i zawhna i thupina a om sunsun mah kipulak in ki-at khia le i ut hi a, tua mah i lungkimna hi. Zong za ngei kha ni in ah, ei mite kua khua koi lai hi ding hiam zong thei kha, ahi takpi hi tuak phial ve aw. Galkap pension la khat hong ci. Tua pa hong sih tak ciangin ah mualsuang kibawlsak ci ve. A mualsuang tua bang a, bang ki-at hiam cih leh, a galkap tum lai-in a bupa in it mahmah in a bupa pistol tawisak ngei hi kici. A minthanna thupina tua hi. Mata. A bupa in it mahmah, pakta mahmah in a pistol tawisak ngei hi. Tua le i teng tua ni tu in ah i sih tak ciang mualsuang at ding leh i thupina pen bangin a ki-at tam. Ngaihsut huai mahmah thang hi. Hih pa tuni a i sigalpa pen ka thuak lah mahmah khat hi a, hong na kicih ding maw, i vengte khawng in e. Ka vengpau bel a khel dan, a thuak hak dan khawng na cih ding uh. Deihhuai lo ahi maw. Tua hi tak ciang tuni in ah i nuntakna hun bangin zang i hiam? Hih nuntakna pen bang ding hi ci-in ngaihsun pen i hiam ci-in ah gen nuam hi hang. Tua manin tuate sutsuk ni. Khatna, nuntakna pen Pasian bulphuh a nuntak ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. I nuntakna pen Pasian bulphuh a nuntak ding hi. Hih Lai Siangtho simna i et tak ciang David in a nuntakna Pasian bulphuh a nungta hi. Pasian deihna bang semin tua ciang si hi. Tua tawh mah nuntakna kikhum ahi. Na ngaih mahmah sa hi. Maw? Laimai tampi tak tawh, laigual tampi tak tawh ki-at het lo napi in na hoihkhia mahmah hi. Pasian deihna bangin semin ah kamta in a nuntakna khum hi, si hi kici. I nuntakna pen Pasian bulphuh a nuntak ding hi. Asa kumpipa in ah Khangtang Thu nihna a lian 14 a neu 4-na ah Judah mite kiangah Pasian bek mah bulphuh in nungta un, ama thukhamte ngaihsun un, zui un ci-in ah hanthotna pia hi. Tua hun tua laitakin ah Judah mite pen milim biakna lamah uang mahmah khinta. A nungta Pasian biakna pen a min bekin kizang ahi ve. A min bekin kizang. Biakinn sungte nangawn ah milim lim om kei ta mawk a, gam sung mual tungte gen lo. Tua bang hun laitakin Asa kumpi a hong kah laitak hi-in ah, Asa kumpipa in milim biakna teng phel, milim biakna mualsuang teng susia in ah, a mite kaikhawmin tua kipanin ute naute aw, Pasian deihna in bang hiam, Pasian thukham in bang hiam ci-in ngaihsunin lungngai-in kalsuan un ci-in ah tua bangin ah Judah mite hanthawn hi. Ute naute, tuni in ah i nuntakna i bulphuh pen ding Pasian na hi hi. Tua leh tuni in eite in ah i nuntak bang bulphuh pen i hiam? Sum maw i bulphuh pen? Hauh ding maw i bulphuh pen? Tuate thusia hi lo, thusia hi i cihna hi lo. Ahi ve. Ahi hangin ah a masa penpen ah Pasian deihna bang cih pen bulphuh ding na thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh mihingte in i bulphuh penpen i Pasian hong hi pah hi. I bulphuh penpen i Pasian hi. Nang na bulphuh penpen na Pasian hi ding ahi ve. Hauh ding bekbek bulphuh a khuasa nungta na sem na hih leh tua hauh nopna pen nang Pasian hi suak ahi. Sum bekbek deih a khuasa a gamtang a Pasian nangawn bia man lo zawzen a, sum sila a i nuntak leh sum hi pah a ve, i Pasian maw. Paul in Galati pawlpite kiangah mi tampi takte a Pasian uh a gilpi suak hi, a gilpi a ding un buai uh hi ci a, man mahmah hi. Tuni-in ah mite pen Pasian sangah gilpi a ding lunghimawh zaw. Pasian sang leitung na khat peuhpeuh a ding a lunghimawh zaw. I bulphuhpi pen Pasian hi kha het lo thei mawk ahi ve. Tua pen tuni-in ngaihsun a ken bang bulphuh a nungta mawk kei hiam cih pen ngaihsun in ah i nuntak ziate zong i siam ding, man nei tak i zat theih ding thupi mahmah ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Paul in ah Efesa lian 3 a neu 17-na ah bangcin gen hiam cih leh, na lungsim sungah Khazih a thupit semsem nadingin thu kong ngetsak hi ci a ve. Note lungsimah Khazih a thupit semsem nading thu hong ngetsak hi ci. Nangman khia mahmah hi, ute naute. I lungsim sungah Pasian mah thupit semsem nading, a bulpit te, a bulpit semsem, i bulphuh semsem nading, tua Khazih mah i semsem nading, tua Khazih mah i ngaih semsem ding, amah tawh kholhkhop mah i lunggulh semsem ding, tua pen nakpi takah a thupi hi ci-in ah tuni-in kigen nuam hi hang. Khazih mah i thupitsak ding lungtang ah. Leitung a hih tak ciangin thudang i ut tampi tak om. I deih tampi tak om, i ngaihsut, i sunmang tampi tak om hi. Tuate ngaihsunin khat veivei bang ihmu pak thei loin ah, lungngai-in i lupna tung bang kihualhualin, i lungngaih i deihte la tangtung zo loin ah, tua bang teng tawh leitung hun zang thei hi. Tuni i lungsim sung a lian penpen i lunggulh i ngaihsutsut Khazih ahih ding thupi mahmah hi. Tua Khazih ngaihsunsun ding, tua Pasian mah ngaihsunsun ding, amah mah tawh kihoho in hi leng. Samuel masa lian 2 a neu 30 ah Topa Pasian in, kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, hong simmawhte ka simmawh ding hi ci. Lungsim sungah tua Pasian mah ngaihsunsunin, lunggulhin ngaihsunsun lungngaingai leng, aman hong pahtawi ding na hi hi. Topa minthang hen. Sanggam laute, tuni in pahtawina, lapsangna Pasian kiang pek pan hong pai hi ci a ve David in maw. Tua ahih manin tuni in ah Pasian mah pahtawi ding, i lungsim sungah Khazih mah a vom gige dingin ah tuni in ah kihanthawn thak hi hang. Khatvei siavuan pa khat in ah naupang khat lungtang dam lo ahih tak ciangah operation bawl dingin kisa hi ci. Tua le tua siavuan pan tua naupang pa pen lau lo ding cih ngaihsun ahih tak ciangah sam in tha pia in ah en en hi. Tano aw, tu in ah na lungtang hoih takah hong bawl dingin, tua tak ciang hoih tak hong khui kik ding a, na ci hong damsak ding, hong damsak ding damna hong pia ding hi. Tua le tua tak naupang no in, siavuan pa aw, ka lungtang nong at leh ka lungtang sungah Jesu bek mu ni teh ci hi ci. Siavuan pan, hi lo, na natna teng zong ding a lakhia ding ka hi ve ci hi ci siavuan pan. Naupang, hi kei, Jesu bek mu ni teh ka lungtang ah ci, ci mawk hi ci. Tua le siavuan pan, bang hangin maw ci. Ka Sunday school siamah nu in na lungtang sungah Jesu teng hi ci a, Lai Siangtho in zong gen hi ci, ci. Mani ute naute, tuni in tua naupang no thupi sak in ka hi. Siavuan pa natna bawl ding, lungtang khei ding, na natna hong bawlsak ding, na natna teng lakhia ding a cih teh Jesu bek mu ni teh ci ngiat ahi. Ka lungtang kua natna bang natna ci man a ngaihsutna in ban lo. Jesu om ding hi, lungtang khei le teh ci. Tuni i lungtang sungah Jesu om ding hi ci-in tua naupang no bang i khamuang hiam? Ka lungtang sungah Jesu kumpi in mang ding hi, tulin lentang ngial ding, ka nuntakna ukin vaihawm ding hi ci-in tuni in tua naupang no bangin ah khamuanna i nei hiam? Tua thupi mahmah hi ute naute. Na lungsim sungah Jesu a thupi semsem nading thu kong ngetsak hi, Paul in ci. Thupi semsem lo het lo thei maw, ka vei lungtang sungah maw. I ngaihsut khak loh ni zong tampi tak om. I phawk khak loh ni zong tampi tak om. I lunggulh luat khol loh hun zong tampi tak om lai a, Jesu pen. Tua hi tak ciang tuni in tua bang hi loin, amah mah bulphuh, Pasian mah bulphuh in, i lungtang lian pen sakin, lunggulh pen in nei in, lungngaingai ngaihsunsun amah bang thupi sakin, Pasian bulphuh a i nuntak ding a thupi penpen i nuntakna ci-in ah masa pen in gen nuam hi hang. Tua-in a nihna, i nuntakna in bang ding hiam cih leh, nuntakna in nungzui hoih suah nading hi. Nuntakna pen lalthan nading hi lo, phengtat nading hi lo in, nungzui hoih suah nading mun hi i nuntakna maw. Nungzui hoih i suah nading pen vantung hi nawn lo, leitung ahi. Maw. Nungzui hoih i hih nading, i nungzuih nading leitung ahi. Leitung i nuntak sung. Tua mah i nuntakna pen nungzui hoih i suah ding na thupi mahmah hi. Bang mi suak nuam na hiam nang cih tuni-in kingaihsun le. I neu lai khawngin sangkah khawng ciang i siate no bang suak nuam peuh ci hong dong thei ahi ve. Pawlkhat ten galkap bu, ko pawl neu lailai khawng bang galkapte ki-ut, galkap ki-ut, galkap ut lo, ko khan gual pen galkap ut lo om a um lo ka ve, i tum kei hang a hun ciang a maw. Galkap ki-ut thei mahmah pong hi lamdang. A hangin bang hiam cih ka ngaihsut tak ciang tua lai khawng khuahun hoih in, galkap nautang khat bek zong khua nung ciah leh puansilh nihte hawm ziahziah zo ta ngial ahi hi. In tua dana kumpi pana hamphatna tampi tak ngah uh. Galkap ci uh, galkap khuan ciahte pen khuasungah nungak hoih penpen a kaikhia lian uh mawk e. Nungak le galkapte zi ding na ut mahmah mawk e. Lai kong. Tua hi tak cianga ko gual ciangciang peuhmah pen galkap ci uh cin, i siaten nong bang suak nuam uh ci leh galkap bu. Pawlkhatte a galkap bu zong lo, galkap hi ni a lai. Ci ut mahmah. Pawlkhatte leuleu siavuan a ci om mah tawh, lambu a ci om. Ei ngaihsut phak dandan. Pawlkhatte mawtaw hawl mah ci mang. Mawtaw hawl i ut le bel sang mang kah kul lo phial. Tua bang dan hi na, bang suak nuam i hiam ute naute. Tua le tunin ei Khristiante bang suak nuam na hiam ci hong kidong le, a lian a neu bangin dawng ding i hiam? Bang suak nuam na hiam? Taktakin Lai Siangtho tungtawnin Topa Jesu in Pasian a kammal tungtawnin bang suak nuam na hiam ci-a nisimah hong dong den ahi. Peter kiangah nong it hiam? A dot mah bangin, eite mimal khat ciat nisimin nong it hiam? Hihte sang nong it zaw hiam? Hong ci den. Bang suak nuam na hiam? Hong ci den. Tuni-in ah nungzui hoih suak nuam ing i cih theih ding thupi sa ka hi. Topa nungzui hoih suak nuam ing. Tapidaw mawkmawk hi lo. Piangthak i cih ciang tawh lungkim hi lo. Nungzui hoih, Topa nangma nungzui hoih suak nuam ing i cih ding thupi mah. Tua lungtang mah i neih pah ding thupi. Mi pen i utna in hong hek ahi. I utna in i nuntak hong hei zo hi. Tua man tuni-in ah nungzui hoih suahnopna lungsim nei le i nuntak in hong kikhel ding hi. Tua i utna, i lunggulhna in eite hong makaih ding hi. Sanggam naute, tuni-in ah bang hang hiam cih leh mi tampi takte nei mahmah, pil mahmah, gualtung tuang mahmah, Pasian tawh a kitukat tam peuhmah lel ahi. Pasian zia tawh kituak lo mi tam peuhmah lel ahi. Leitung thu in ci ni ci leh en huai, nei mahmah uh, pil mahmah uh, zalian thei mahmah uh. Ahi a nuntakna le a khuasaknate Pasian zia tawh a kituak lo, nungzui hoih, nungzui kina a suak lo tam mahmah hi. Pasian zong ngaihsut ngei khol lo, kikhop ding zong phawk ngei khol lo, biakpiak ding zong phawk ngei khol lo tam mahmah hi. Tua mah i nuntakna thupi penpen, i nuntakna bang hiam cih leh nungzui hoih suah nading hi. Ute naute, tuni-in ah bangbang lam zo ta kei leng, bangbang lian zo, minthang zo ta kei leng, nungzui hoih i suah leh i nuntakna Khazih i geelna, Pasian i ngimna a tangtung hi ding hi. Nungzui hoih i suah kei leh bel i nuntakna Topa ngimna a tangtung zo lo suak zaw ding hi hang, a lawhsam suak ding hi hang ci-in a gen nuam hi hang. David in zong a thungetna ah, Late nambat 25 tang 4 tang 5na ah, David in, Topa aw, na zia na tong thei in hong bawl in. Thu ngiatngiat, thu ngiat lo. Na zia na tong thei in hong bawl in. Nungzui hoih, Pasian mi hoih, Pasian zia le tong a thei ding, a thei hi ding ut a ve David. Pasian zia bang, Pasian dan bang a nungta nuam a ve David. Pasian lungsim bang pai nuam ahi. Tua man Topa na zia na tong thei in hong bawl in. Late nambat 139 David thungetna thupi mah. Ka sungah siatna om kha hiam Topa, hong sittel in ci lai. Nangmah tawh, nangmah dan tawh kituak lo siatna a om kha hiam, hong sittel in la hong siansuah in ci. Nungzui hoih suah ding, Khazih lungsim pai ding, Khazih zia banga nuntak ding na thupi mahmah hi. Paul mah in Philippi a lian 2 a neu 5na, note sungah Khazih Jesu sungah a om lungsim om ta hen, ci-in Philippi pawlpite lai na na khak hi. Na sungah, na lungtang sungah Khazih Jesu sungah a om lungsim om ta hen. Tuni lungsimte ngaihsun le hang, Ei pianpih lungsim ultung pen den ai te. Ei khuasia, ei khuasakpih, ei khansuahpih lungsim i ut pen, i zongsak sak pen, nop i sak pen mah i lungtang a lian pen hi, a bulpih pen hi. Ahi hang tunin Khazih a let pen na ding, Khazih lungsim i guan zawh ding, i koih zawh ding thupi mahmah. Ei deihna munah, ei utna munah, ei nopsakna munah Khazih lungsim i koih zawh ding na thupi peuhmah hi. I lungtang Khazih lungsim tawh i laih ding. Tua pen tuni in ah mihing nuntakna a deihhuai penpen hi ci-in ah nakpi takin kihanthawn nuam hi hang. Sanggam naute, tua man tuni i nuntakna bang hiam? Nungzui hoih suah nading hi. Nungzui hoih i suak zo na hiam? Nungzui 12te lakah nungzui Johan pen Topa Jesu in, Topa it nungzuipa ci tuam se. 12te lakah zong Johan na it diak hi. A tutna khempeuh kikhawlkhawm, a tutna khempeuh Johan pen Topa Jesu tawh kizom ciltel a tu den se. Vak a kalsuan kizuih tak ciang Johan in Topa Jesu zom lian den ahi. Nungzui 12te sungah Johan pen Topa Jesu tawh ki-it mi phadiak in, Lai Siangtho mun khat bangah Topa anga a kual Johan kici zawzen. A tutkhop ciang a ang bang a kual phial mawk hi tua Johan. Tua zah a Topa Jesu tawh kisungtawng theih, kimainga pai. Tua tak ciang nungzui 12te lakah sihna, thahna a ciam kha lo, thahlupna, Khazih a dinga bawlsiatna a thuak kha lo Johan bek na na om hi. Ute naute, tuni in ah Pasian in amah tawh ki-it mi mahmah ding, amah pen ngai mahmah ding, amah pen a anga a kualkual phial mawk ding a hong deih hi lo. A khanuai pana Topa thu a dongdong ding a hopihpih ding a hong deih. Nungzui hi a suak ding. Tapidaw mawkmawk hi lo, Topa a gal theih mawkmawk hi lo. Topa peuh a lau peuh hi lo, a kihta peuh hi lo. A mai mahmah, a it mahmah, ngai mahmah. Nungzui hoih. Ama lungsim a tuak zo mahmah nungzui hoih i hih ding Pasian i deihna hi, ci-in ah tunin gen nuam hi hang. Khangtang Thu nihna lian 16 a neu 9. Topa in a minthanna a lahkhiat nadingin leitung mi khempeuh en kawikawi a, ci. Ama minthanna a lah nading, ama vangliatna tawh a zat ding, a pahtak mi khat zong kawikawi dan na na hi. Ute naute, tuni in nungzui hoih i sak i suah leh, Topa mai i muh leh, Topa ni vekpi in hong en, hong en cik, hong en den, i hek suk i hek tohna, i sem i bawlna hong en gige den. Nungzui hoih i suah a pahtak a i om leh, i tun i nuntakna tungtawnin Pasian minthanna kilang hi. Ute naute, nungzui hoih i suah ding nak thupi mahmah hi, ci-in ah Khristian nuntakna i lungngaih lai dingin kihanthawn nuam hi hang. A thumna, nuntakna in kizop kipawlna hi. Tangdinna hi lo, tangtatna hi lo, nuntakna pen kizop kipawlna hi. Sial hong kumtang semsem ciangin hattat semsem, tangtat semsem ahi. Ngalte, gamsung ngalte a kumtang a hat uh ciang ngalhat kici-in ah tangtat ngam uh ahi. Kuamah kihtak nei lo, humpi zong kihta lo, sahang zong kihta lo, ahih man tangtat ngam uh ahi. Mihingte tua bang hi lo. A picing semsemte pen hontat semsem hi zaw mihing pen. A picing lote tangtat mihing pen. Hattat ahi. A picingte hontat semsem, mipi tawh kikhawl thei semsem, pawlpi tawh kikhawl thei semsem. Tua hi-in ah mihing nuntakna pen kipawlkhopna, kithuahkhopna hi. Tua ding ngiat a Pasian a bawl hi. Pasian lim le mel sun a hong kibawl ci-in ah thei hi hang. Pasian lim le mel sun i cih tak ciang hih i pianzia tawh Pasian, hih i melpuak tawh Pasian a kisun ci lo-in ah i nuntakna tawh a kisun na na hi. Tuate lakah thu khat in bang na hiam cih leh pawl deihna hi. Pasian pen pawl a deih ahi ve. Pasian ngiat zong tangtat nuam het lo. Thumgawm Pasian kikhawlkhawm den uh ahi ve. Vantung mite tawh kikhawlkhawm, thu um mite tawh kikhawlkhawm nuam lai ve tua Pasian. I Topa pen kikhawlkhawm a ut Pasian hi. Adam le Eva na bawl in a bawl khit teh kiang hawh den ahi, Adam le Eva kiang khuavot simin hawh den ci ngiat ahi. Bang hang? Lawm ngai hi Topa na, i Pasian hi. A kikhawmpi ding deih hi. Tua manin ah eite nuntakna pen Pasian ngiat tawh kikhawl thei ding le thu um mite a kipawlkhawm a kikhawlkhawm thei ngiat ding a Pasian in hong piak, hong piansak hi a, nuntakna pen kikhawlkhawmna, kizopna nuntakna hi. Tua le tuni in ah nang na nuntakna sungah lawm bangzah nei na hiam? Kikholhpih lawm, kimaingat ki-itpih lawm, khangluite pau le zawl bangzah na nei hiam? Khanglui papite in paunak na na nei in ah khua khempeuh ah zawl koih leng a ni khim kikham hi ci. Khua khempeuh zawl koih leng, khua khempeuh meltheih koih zawl koih leng zin tun nading kinei den, kitasam lo, kipangpa lo. Tuni in eite in kikholhkhopna, yinnimu, ki-itna, kikhahualna, kikholhkhop theihna lungsim i nei hiam? Tuate lakah tu-in Khazih pumpi ahi pawlpi sungah bang na na sem hiam? Cih tuni-in gen nuam hi hang. Khazih pumpi pawlpi sungah a kikhawlkhawm, a hontat ding, a kipawlkhawm dinga, a hupha mahmah dinga hong deih hi Pasian. Khat kia in bangmah hih zo lo i tak ciang kipawlkhawm ding, tha mah hat mai ding, kipawlkhawmna hat ding. Kipawlkhawm ding, kipawlkhawmna pen hupha mahmah ding, thakhauh ding, vang nei ding. Pasian in tua dinga hong deih ahi. Tua mah bangin tuni-in nang Khazih pumpi ahi pawlpi sungah bang na na sem hiam? Philippi, Efesa lian 4 neu 12 ah Paul in mi khempeuhte tungah hong piak siamna pen pawlpi picin nading le thu um mite phattuam nadingah hong piak hi ci hi. Tuni-in Pasian in i mimal khat ciat siamna bangna a kici talent piak loh khat zong nei lo ding. Pawlkhatte a tam pia ding ah cih thu bek hi a, talent nei lo om lo ding hi ve. Tua i siamna i bangna Pasian hong piak pen bang ding ci, i pawlpi sungah gawmkhawm dingin tua pawlpi khantoh nading, hat nading hi ci ngiat e. Tua le tuni-in nang pawlpi sungah bangci zah in pau na nei hiam? Pawlpi sungah bangci bang kipawlkhawm na hiam? Cih nakpi takin ngaihsut huai hi. Paul mah in tua mah bangin ah Korintu masa lian 3 a neu 10 ah mi khempeuhte in tua pawlpi sungah, tua khuam tungah bang lam uh hiam kikem uh hen ci. Tua pawlpi sungah bang sem uh hiam kikem hen a ci e. Khuam a kiphut khat zih khat bek om a, tuate tungah kote in tua khuam phut ung a, tua khuam ahi pawlpi tua no a ban zongah a phut a sem hi uh teh. Tua khuam tungah mi khempeuh in bang phut hiam, bang sem hiam, bang lam hiam cih kingaihsun hen ci. Pawlpi sungah bang lam, pawlpi sungah bang phattuamna bawl, pawlpi sungah bang ci pau huan mi khempeuh tua kingaihsun uh hen. A hangin bang, pawlpi khantoh nading, pawlpi picin nadinga Pasian in i siamnate hong piak ahih manin. A nuai a en suk lehang, Korintu nih masa lian 3 a neu 12 pan 13 ah i et tak ciangin Pasian in pawlpi sungah i sep bangbang pen ciaptehna na na nei ciat ahi ve. Bang teng tawh ciamteh ciam cih leh a gil zaw deuhdeuhte, a thupi zaw deuhdeuhte kham ngun suang manpha in ciamteh. Pawlpi sungah i lohsiatna, pawlpi sungah i pauanna, a kizang thei lo, a kisim thei lo, pawlpi phattuampih lote pen sing, lopa, buhkung hih nam thum in ciam. Tuni-in nang gamtatna, pawlpi sungah eite i pauanna Pasian in kham in hong ciaptehsak tam, ngun in hong ciaptehsak tam, suang manpha in hong ciaptehsak tam. Ngaihsut huai mahmah. Sing peuh, buhkung peuh, lopa peuh a lamlam in hong ciamteh tam. Tua khuam tungah ei nuntakna pen ni khat ni takte mei tawh kisik kik ding ci ngiat. Khazih mai-ah pawlpi tungah i lam bangbang, i lohsia bangbang, i pauanna bangbang Khazih tokhom mai-ah mei tawh kilang kik ding ci ngiat e. Sing ahite buhkung lopa a na ciaptehte kangtum ding. Kham le ngun le suang manpha a na ciaptehte pen gil dingin pahtawina ngah ding hi. Tua man Tua tuni in pawlpi sungah bangci bang nang na pau huan hiam? Na siamna bang zen pawlpi sungah zek nei hiam? Na hatna pawlpi sungah bang zen zek nei hiam? Na hih theihna pawlpi sungah bangzah takin ah zek nei hiam? Thanuam bangzah takin na thanuam hiam pawlpi a dingin? Khazih le pawlpi a ding cihna gen nuam hi hang. Tua le pawlpi innkuan mite tawh koi ci kizop nei hiam? Nuntakna pen kipawlkhop nading, kizop nading ahih mah bang, pawlpi sungah na innkuanpih, Khazih sungah innkuanpih mite tawh bangci kizop nei hiam? Bangci kisetsan nei hiam? Cih hong nak thupi mahmah hi. Topa Jesu in ah Johan lian 13 neu 34, 35na ah, Johan lian 13 neu 34, 35na ah, thupiakna thak kong pia hi. Note khat le khat na ki-it unla, keimah in note kong it mah bangin khat le khat na ki-it un. Note khat le khat na ki-it uh leh mite khempeuh in note ka nungzuite na hih lam uh a thei ding hi, ci. Topa Jesu in thuciam thak ah thupiak khat bek kong pia ing ci ngiat e. Tua thupiak kong piak in bang, ken note kong it mah bang note khat le khat ki-it un. Pawlpi sungah ki-itna tawh kizom ding, kisetsan ding, ki-itna tawh ki-fellowship ding, kipawlkhawm ding, tua hi Pasian deih. Tua bang na hih uh leh mite in ka nungzuite, ka thu um mite, ka mite na hih lam uh mite in thei ding hi, ci hi ve. Mite i hup zawh nading pen bang ki-itna hi. Mite i kaih zawh nading bang ki-itna hi. Pawlpi sung Khazih in ki-itna bek lei na kibasak un, ci Paul uh ngiat in zong maw, itna bek lei na kibasak un. Tua leh tuni in nuntakna in kipawlna, kizopna ahih mah bangin eite bangci bang kizom hiam? Itna siangtho tawh kizom hiam? Hazatna peuh tawh kizom kha hiam? Gensiatna, kilangpanna peuh tawh kizom kha hiam? Itna siangtho tawh kizom hiam, sanggam unaute, pawlpi sung, Khazih pumpi sungah itna siangtho tawh kizom hiam? Kideihsakna tawh kizom hiam? Kipahtawina tawh kizom hiam? Kikhualna tawh kizom hiam? Cih tuni-in ah ngaihsut ding thupi mahmah hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tua manin ah nuntakna in kipawl nading le kizop nadingah Pasian hong pia hi. Kipawl i siam hiam? Kizop i siam hiam? Ci-in ah tuni-in ah nakpi takin kihanthawn nuam hi hang. A tawpna le a lina ah nuntakna in bang ding hiam cih leh mission nasep nading bek hi, ute naute. Nuntakna in bang ding hiam cih leh mission nasepna hi. Paul in Korintu nihna lian 5 neu 20 ah, kote in Khazih tang mite ka hi uh hi, ci hi. I vekpi a Khazih tang mite, Khazih ambassador te i ve. Khazih kumpi gam pana tang mi a kilawm, khuamial kumpi gam a na a semte i ve. Ute naute, tuni in eite i nuntakna bulpi tua ding hi ngiat e. Leitung nuntakna hun i zat tantan, Pasian in hun a zat ciang pension hong pia dingin ama kiang hong la ding ahi. Tua pension hong piak mah hong lak masiah khempeuh i tavuan, i nasep ding, i tavuan, i mawhpuak, i za, ambassador, tangvalte i ve. Khazih kiangah mi puak ding, Khazih tawh mi kilemsak ding, Khazih gamah mi tumpih ding. Tua hi ngiat hi hang, i tavuan. Paul mah in ah bang ci-in gen hiam cih leh, Philippi a lian 2 a neu 27 ah, note in Khazih lungdamna thu tawh a kilawm a kituakin nungta un. Hih nuntakna bang ding nungta ding hiam cih leh, lungdamna thu a dingah nungta ding bek hi maw. Khazih lungdamna thu tawh kilawm kituakin nungta un ci Paul in. Tua leh tua hih leitung nuntak sung i tavuan pen lungdamna thu tangko ding hi ngiat. Jesu Khazih thu gen ding, Pasian hong itna thu kilangsak ding. A kam in i gen thei kei a, i nuntak ngiatngiat tawh kilangsak ding hi ve a. Maw, Mangte in ah kam a gen sang a gamtatna a gen in thih zauh zaw hi cih paunak nei uh ahi. Man mah ahi. Topa itna, Topa nong it cih pen i gamtatna tawh a cawng ngia dingte hi a, a thangsak a tangko dingte hi a. Ka mai gen thei kei. Tua hi ute naute, i nasep ding bulpi, i nuntakna bulpi mission hi. Topa a dia nungta dingte hi. Tua le tuni in ah kei hangin ah Pasian gam bangzah ciang a zai hiam? Kei hangin Pasian gam bangzah ciang a kikek hiam cih tuni in eite kipauhuanna ngaihsun kei. Na sumpi tawh na pauhuanna, nang mahmah lohsia na pauhuanna, Pasian gam bangzah ciangin a kikek hiam? Tua pen i nuntak i target ding hi. I goal ding hi, i tup ding hi. Ute naute, mission nasem ding nungta hi hang ci-in ah tuni nakpi in a kiphawk hi. Paul mah in ah, Korin nihna lian 3 a neu 2na, eite pen a kisim thei Khazih laimalte hi hang ci. Eite tu na kua? Khazih laimalte hi hang ci. Mite nei hong muh tak ciang Lai Siangtho sim kul lo phial a, ei tungtawn a Lai Siangtho a na sim theih nading tua hi hang ci. Suang tungah ki-at laite hi lo hi hang eite. Laidal tungah ki-at laite hi lo. Lungtang satak tungah ki-at laimal golte hi hang ci. Tua pen a lak dingin i nuntakna tawh Lai Siangtho a lak kawikawi ding thum lo mi khempeuh, i kithuahpih khempeuh Lai Siangtho a simsimsak ding i nuntakna tawh. Tua hi i nuntakna i bulpi uh te na. Curtis Hudson zong gen ngei khin ing kici phial hi na. Curtis Hudson a nuntakna ah Pasian it mahmah. Pasian a ding kipia zo, ki-ap zo mahmah. Pasian zia tawh nungta zo mahmah mi khat hi. Ni khat khuasung a vak leh nupi khat tawh kituak in kitheng pai. Aman zong le-et hi ding ven, nupi zong le-et, a le-et uh kituak. Paisuak leuleu in, bangtan hiam khat kalsuan, a le-et leuleu le nupi nu na le-et in na ding gige, nupi nu na kalsuan peuhmah lo. Tua tak ciang Curtis Hudson hi nupi nu in kei tungah don nop theih nop khat om e, namci lamdang sa in pai kik in, bang hiam na theih nop nong don nop om hiam, a va dot leh Jesu tawh kisun hong sa hi ci hi ci tua nupi nu. Tua pa gamtat bek ahi ve. Bangmah zong a pia zong hi nai kei tawh, a hopih zong hi nai kei. Jesu tawh kibang hong sa hi ci. Pai nawn het lo a en gige ve tua pa. Ute naute, tuni in i mission ding tua hi. I nuntak zia ding tua hi. Mite in Jesu tawh kibang hong sa in, nang tapidaw hi nite maw hong cih ding thupi lo ve aw. Nang Khristian khat hi nite maw hong cih ding thupi lo ve aw. Khristian i hih lam nangawn mi in hong thei lo, hong um lo lai thei maw ka ve kigen gen sa. Tua man tuni in eite mission nasem ding hi hang. I Topa i nuntakna a cawng ngiat ding hi hang. I limah i Topa a bangsak ding hi. Maw, Topa a bangsak ding hi hang. Lai Siangtho siamte, thugen siamte bang thugente hi. Ni le kha tawh gente hi. Ni in pen aman tanna nei in a tang ngiat in, kha pen amah le amah a tang hi lo. Ni pana a len pian amah a tang ngiat hi. Tua tak cianga kha pen zan tak cianga ni a mial takte, ni a om nawn lo takte, ni in kha na kap ahih tak ciang kha pana en khuavak ngai hi. Thu um mite pen tua ding hi hang ci. En khuavak nei lo, a hiang bang Pasian in ei hong tan dingin en ei tungtawna mite a len pian ding. Pasian khuavak mu kiksak ding tua hi hang ci. Eite a kha ding hi hang ci. Ei tungah khuamialna a tangsak ding, a vaksak ding. Pasian kiang pan hong pai khuavak pen mite tungah a tangsak kik ding, a lengsak kik ding hi hang ci. I nuntakna bulpi tua hi ve aw. En pen leitung ciang bek ngaihsun ni loin, hauh ding bek mah ngaihsun, minthang ding bek mah tum kenkan. Tua tawh i nuntakna pen hong bei ding, hong bei lo ding ahi ve. Na hauhna khempeuh zong na ken theih om lo ding, Job in a cihsa. Paul in a cihsa. Na minthanna khempeuh na ken theih om lo ding. Leitungah Pasian in nang hong koihna thei a, ei hong koihna thei a, tua bulphuh nuntakna khempeuh a tawntung a dingah hong kilang kik ding ahi. Hong kilang kik ding. Tua man ute naute, tuni i nuntakna bang ding hiam? Paul in kei ka nuntakna in Khazih bek hi ci hi. Khazih bulphuh bek a na nungta hi tua Paul. Philippi a lian 2 neu 21 ah, ka nuntakna Khazih bek hi. Khazih a ding bek a nunta hi ci. Ute naute, Paul in tua bang na na khen. Tua i sim David ngiat, kumpi sempa ve, galkap mangpa ve. A masa na pau ah tuucing pan a kipan ahi ve. A tuucinna pekpek pan, a pa tuute cinna pekpek pan Pasian deih bangin na nungta ahi ve. Tua man Pasian in kumpi ding a sathau na nilh pah, a tuucin pek pan Pasian lungsim na na tuak khin pah ahi ve. Tua man ama tangthu bang hong kigen. David in a khan sungin Pasian deih bang sem si hi. I khan sungin, i nuntak sungin Pasian deih bang sem si hi kici mawk ding hi pen deihhuai hi lua hi, ute naute. Ka pi daw ahi hangin ah gina khaw kei daw, tuni a ka vui ding pau bel hong kicin le, siate zong, siate i khansa ciat khan hong hawm sawn nuam pak kai. Si vui tak cianga i pawlpi sunga a thahat, i zat theihte mah a vui-in a luangtung ta thugen hi leh nop peuhmah i gen ding tam ahi. Hong kikhawm ngei khol lo. Zu peuh na zuakzuak, zu sai peuh tutu. Kikhawm ngei khol lote hong sih cianga bel i vui i gen ding tawm peuhmah hi. Phat nading la om lo, gensiatna lam gen ding la sam lo. Tua hi, ute naute, tuni David in a nuntak sungin Topa deihna bang sem a, tua ciangin si hi. Nang ngaih lo ve aw. Khazih bulphuh nuntakna. Paul in Khazih bek bulphuh in ka nunta hi. Leitung nate tua ka ngaihsut ciangin Khazih ka met semsem nading, Khazih ka muhtel semsem nading, Khazih ka met ngah semsem nading, leitung nate ek bangin ngaihsun ing ci tang ing a le Paul in. Leitung na i it luatte Khazih hong mutel sak zo lo na na. Leitung na i lunggulh luatte Topa hong tel muhsak zo lo na hi thei. Khat. Paul in tua bang na na gen. Ute naute, tua man tuni in bang bulphuh in nungta hiam? Khazih mah bulphuh in nungta hiam ci-in ah tuni zingsang in ah eite nakpi tak i nuntaknate sit kik zel ding hang a, i kalsuan zia, i mailam nuntak zia, Topa mah bulphuh, Topa lungkimna nungzui a i suah nading, i lungtang ah Jesu mah liat semsem nading, kipawlnate siam nading, kizopnate siam nading, Topa hong piak i mission nasepna, Jesu thu i gen nading, Jesu lim i laksak nadingte ngaihsun gige in i nuntak le i nuntakna a kikhupna hong hoih mahmah ding hi ci-in ah tuni pen kigen hi hang. Topa in tan ciat a ding thupha hong pia hen. Amen.